Qhov nej pom, qhov nej pom uas tam sim no na, lub hauv no yog lub tshav nyuj sib nraus Luam Npas na, nyob rau moos Pom Qus na. Los rau xyoo no sab Luam Npas no nyiam nyuj sib nraus tas zog li thiab na, muaj tshav nyuj sib nraus li no na. Qhov no yog ib qhov chaw lub vaj loog nyuj sib nraus zoo tas zog lawm. Nyob tau xis tas zog thiab, nyob tau nyuj, qhov chaw nyuj nyiam nraus tas zog na. Qhov no yog lub sam thiaj rau neeg tuaj saib na, tom ntej no yuav sab pem no siab na. Lub tshav nyuj no ua tau yog kawg nkaus na, cov nej pom ntsuab vog tom no yog zaub nyuj xwb na, zaub pub nyuj xwb, zaub nyuj los nyob ntawm no, tshav nyuj sib nraus nyob ntawm no na. Tom ntej no leej twg thauj nyuj tuaj koom peb cov nyuj nyob rau Luam Npas no, zaub nyuj xwb tsis txhawj pub na. Zaub nyuj los yeej nyob ntawm vaj, nyob ntawm vaj loog nyuj sib nraus na. Tus tij laug Vaj Lis thiab Nom Lis nkawd, Vaj nkawd ua tau lub vaj loog no na. Loj tsawv kawg kiag thiab lub vaj loog no, nyob tau rau ib qho tiaj tsawv li no. Peb cov nyuj Luam Npas tom ntej no yuav nrau lub vaj loog no na. Lub vaj loog no yog ib lub vaj loog tshiab nyuam qhuav ua tau. Lawv muab nrau ob peb khub no kuj nrau tas zog thiab na, lawv ua tau lawv muab nyuj cab los nrau no nyuj nrau tas zog na. Xov tau li no lawm. Qhov nej, tam sim no kuv los nyob rau sab nram lub qab tshav no thaij tig tuaj mus rau pem na. Sab no yog sab nram qab tshav lawm. Cov ntsuab vog pem no yog zaub nyuj xwb na, nyom pub nyuj xwb. Lub vaj loog no nyob rau ntawm kis nub nrab uas Npab Les thiab Khib Luam kis nub nrab na. Yog ib lub vaj loog tshiab peb nyuam qhuav ua tau rau sab Luam Npas no. Los rau ob xyoos peb xyoos no cov kwv tij neej tsa nyob sab Luam Npas no nyiam nyuj thiab na, nyiam nyuj sib nraus lawm, muaj vaj loog nyuj sib nraus. Lub tsev dawb paug pem no yog tus tij laug Paj Lis lub tsev na, tus tswv nyuj ntawm no, tswv vaj loog nyuj ntawm no lub tsev uas tuaj nyob zov lub vaj loog no na, thiab tuaj tu nws tus nyuj pem no, tus nyuj nyob lub nkuaj ntawm no na. Lub nkuaj yog lub nram hav zog no ntawd yog nws lub nkuaj nyuj na, kaw nyuj ntawd niaj hnub tso nyuj no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj tawv thiab nrau zoo na, coj los zov lub vaj loog no lawm. Kuj muaj ntoo zoo khi nyuj tas zog thiab na. Cov nyuj yuav cab tuaj sib nraus khi rau cov ntoo no thiab thaj tsam ob sab qab no puav leej muaj ntoo muaj txiv. Lub vaj loog no tom ntej no ntxiv ib ob xyoos no peb tseem ua kom tau zoo zog qhov no thiab na, nyuam qhuav xyaum xwb ces thiaj li ua tau lub vaj loog zoo li no xwb na. Nyuj tsis tau coob thiab cov neeg nyiam tsis tau coob ces tej no tseem xov xyoob xov ntoo tham mab das xwb. Txij li ib ob xyoos tom ntej no kom cov neeg nyiam coob zog mas tej zaum yuav ua tau zoo thiab na. Los li nej pom tam sim no lawm. Nej pom na, tus nyuj pom kais na, tus nyuj pom kais sab puv khua na, muab yuav los rau ntawm no. Thaij tso hauv YouTube xwb, hnub peb thiaj tau tshawb pom saib xwb. Zoo nraug tas zog lawm tus no. Yog ib tug nyuj tsis loj heev tab sis nrau cov loj loj nrau laib xas npais na tus no na. Tus nyuj los hloov tswv. Tshuav qhov tab sis lawv thiaj kam nrau ne. Koj tsis hais ntawd ces lawv tsis kam muab cov loj nrau ne. Tus no nej yeej kheev pom na, tus nyuj no lawv yeej kheev pom nws cov video nrau lawm. muab yuav los rau sab ntawm no na, nyob sab rau Luam Npas no dua lawm thiab. Los nyuam qhuav muab yuav los tau ib lub hlis ntau no xwb muab coj nrau ib cuam ib yam na. Nyob rau thaj tsam ntawm no ces cov yuav los nrau tus no muaj tsawg tsawg na. Nyob lub nkuaj no na. Xov lawv lub vaj loog no na, lub vaj loog nyuj sib nraus nyob no na. Kaw kiag lub nkuaj qhov no ces cab nqes qhov no hauv xwb na.